Čestitke, novo finale v Liga šampioni. Kako se čustvuješ poslije 60 minuti? Presrećno je, stvarno presrećno se osjećam. Ovo je neverovatan osjećaj. Hvala ovim devojkama za ovaj osjećaj, za ovu pobedu. Došli smo po ovo i mnogo sam srećna što nijednog trenutka nismo dopustili Rostov da nas ugrozi i da nam uzme ono što je naše. Денеска имаше много тепања во дуелите на линијата од 6 метри. Колку тоа ја поремети играта на Вардар? Pa dosta je bilo, one su dosta igrale na liniji od 6 metara, nisam mogla da dobijem toliko lopti, ali se dosta puta otvorilo za Čovićku kada je ušla umjesto mene. Zato smo tu u Vardaru jedna i druga, zato smo najbolje na tim pozicijama i smatram kad meni ne ide ići će njoj, kad ne ide ni njoj. Ima tu Andreja Lekić, Andreja Penezić, da ih ne nabrajam stvarno, jer mi smo tim, nema sad mora Cvija ili mora Andreja ili ne znam ko, definitivno igrali smo večeras kao tim i kad smo mašile, vraćale smo se, branile smo se, nismo dale Rostovu da se vrati u igru, stvarno sam presrećna, stvarno ne mogu ništa drugo da kažem. Da li se štedea sili za utрешното finale? Da li sam se štedela? Da li se štedea site? Pa dosta smo se menjali, što je dobro da smo se menjali, što nisam igrala samo ja 60 minuta ili samo Andreja, dosta smo se rotirali, to je dobar znak da bi imali sutra, nemamo puno vremena za oporavak, sutra u 6 je nova utakmica, tako da tu nema više šta da se priča, imamo malo vremena, moramo što pre da se oporavimo i da izađemo ponovno sutra na teren i poginemo jedna za drugo, jer smo stvarno zaslužile da uzmemo ovaj pehar i odnesemo ga kući. I последното прашање, може би најглавно, како против Гер? Čvrsto i još jače nego večeras. Definitivno oni su jako kvalitetna i konstantna ekipa, tako da ja sam sigurna ako naša odbrana bude kao večeras, da ćemo mi nadigrati Đer. Oni igraju stvarno jednu fenomenalnu odbranu, to su pokazale i protiv Bukurešta u polufinalu, tako da sutra će biti očekujem jednu stvarno tvrdu utakmicu. Ali opet kažem, došla sam ovde da poginem za ove devojke kao i one za mene i želim da donesem u Skoplje taj pehar. Prošle godine su igrale finale, ja sam iskreno rekla, navijala sam protiv vas da bi došla ja ovde i uzela sa vama pehar. Tako da moram da im se odužim i sutra ako treba do smrti, do smrti. Hvala puno.